kabaranggayan, inton Mayo 14, di liplipatan para Kapitan Arthur Mendoza. Ket dagiti kagawad na Pasing Gahes, Willie Cristobal, Primo Vingua, Celo Avila, Danny Soriano, Tiro Patricio, kani Albert Natividad, ket itimet SK Chairman ra, Hana Libatique. Kabaranggayan, di tayo kadlip-lipatan. Grupo A makaited pagsaatan. Idadaulwan para Kapitan Arthur Mendoza. Ken dagiti kagagawad ama pagpiaran. Pasing Gahes, Willie Cristobal, Primo Vingua, Danny Soriano, Tiro Patricio, Celo Avila, Albert Natividad, Kenneth K. Chairman, Hana Libatique, Bunggoy Asi sa sagana nga agserbi, nadalo sa gobyerno ti sagot da, babakat lalakay taripatwenda, ububing maaywanan asa nga pada, kasta ti Bunggoy ni Arthur Mendoza. Pasing Gahes, Willie Cristobal, Primo Vingua, Danny Soriano, Tiro Patricio, Celo Avila, Albert Natividad, Kenneth K. Chairman, Hana Libatique, Bunggoy Asi sa sagana nga agserbi, butusan tay ni Arthur Mendoza, agserbi a Kapitan ti gandat na, mangurnus ti kapya kental na, salon at itataot tarigagay na, kabaranggayan di tayo kadlip-lipatan. Grupo A makaited pagsiyaatan. Idadaulwan para Kapitan Arthur Mendoza, ken dagiti kagagawad ama pagpiaran. Pasing Gahes, Willie Cristobal, Primo Vingua, Danny Soriano, Tiro Patricio, Celo Avila, Albert Natividad, Kenneth K. Chairman, Hana Libatique, Bunggoy Asi sa sagana nga agserbi, kabaranggayan di tayo kadlip-lipatan. Grupo A makaited pagsiyaatan. Idadaulwan para Kapitan Arthur Mendoza, ken dagiti kagagawad ama pagpiaran. Butusan tay ni Arthur Mendoza, agserbi a Kapitan ti gandat na,
mangurnos ti kapya kental na salon at itataot tarigagay na mangurnos ti kapya kental na butusan para Kapitan Arthur Mendoza.